Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Tua Tanjika ya. Oke. Para ampare timbunnya lawe. Pasobok itu di ranah mina. Iko antara alo ke barang kohan. Lah mau leko pihak. Kita oyak dulu. Ah, iliang. Hei. Jawa-jawa bawa ko mak. Biasa barang-barang mentimun. Akini la ilaha illallah baca oleh pak. Anta tido kadang-kadang iyo. Baik tua dia bakato. Bisiko denai mangko bimbah di madenai kapi cayo. Dalam anggua adik manggeliang. Tadayo denai tadayo sayang tabuai denai di anggan. Adilahi bantu aka iyo sayang adi batin adik ko anggan. Anta tido kadang-kadang iyo. Adi bibi bertanam tabu. Apario denai rasoka hana disiko denai mangko ragu. Dinalengan adia tinggalkan. Malang kayu dengkap yang sayang ada nanti apa pangabanda. Adik bacando pimpiang adi lereng sayang kama angin kasinan adik rara. Hende. Lamu kalau pihak goyang pisai. Atlah. Jangan lupa channel sekrebetnya ya. Anu mau tadi kuang. Sekrebet. Allah nanti awak dah kemana? Mancali ilah kenyang awak. Kisepia. Anta tido kadang-kadang iyo. Baik tua dia bakatong. Disiko mangko dan bimbah di madenai kapi cayo. Dalam anggua adik manggeliang. Tadayo sayang adi batin dan anggan. Adilahi bantu aka iyo sayang adi batin adik ko anggan. Anta tido kadang-kadang iyo. Bibi bertanam tabu. Pario denai rasoka hana disiko denai mangko ragu. Dinalangan adia tinggalkan. Demalah kayu dan pipiang sayang denam di apang-apang banda. Adik bacando pipiang adi lereng tabiang kama angin kasinan adik raba. Anta tido kadang-kadang iyo. Anta iyo kadang-kadang iyo. Ala kini banyak kolor nako. Ala batang mahele pulo. Tapi banun oleh siana moko. Masajak bilo amode koko. Oke, terima kasih. Jangan lupa subscribe-nya ya. Channel dan di Facebook punya juga.